unboxing paket ya, cek ya teman-teman ya. Kadang ya teman-teman, kalau paketan tuh kalau nggak di videoin terlebih dahulu nggak bisa komplain loh teman-teman. Jadi kita harus unboxing dengan video kan. Kalau kalian kirim paket online ya, barang online harus divideokan dulu, nanti kalau ada cacat atau gimana nya bisa dikomplain loh. Nih barangnya satu ya teman-teman ya. Nah, satu lagi jadi barangnya sampai dengan selamat ya. Sampai berjumpa lagi dengan unboxing selanjutnya ya teman-teman. Assalamualaikum.